Ini cara menyervis baket yang tidak normal. Ini baket yang warna kuning yang normal, yang warna hijau enggak normal. Kalau yang hijau kan setengah, kalau ini nyampe mentok. Nah, mau diservis. Guys, buang buang. Buang balang nomor pantai kan. Nah, ini banyak gelembungnya. Ini harusnya kan segini tuh. Nah, ini segini. Boleh? Yes. Pertama, copot paku. Semua ini. Yang berarti bagian ini copot semua. berarti 2 suntikan ya. Terus langkah kedua ini tuh paku Langkah yang kedua, di sini copot. Ya, paku dicopot semua. Bisa pakai paku yang ditumpulin ujungnya Buat dorong ya. agar lebih enak. Nah, tuh kan kita copot, tinggal tarik pakai tang. Udah. Terus selanjutnya Ditarik dong selangnya. tarik selang. Terus di operatornya. Operator buka tutupnya. Tadi kan gini, terus tinggal dibuka, ada Murnya ya. murnya, dibuka, copot. Dilihat yang bagian buka tutup. Buka tutup ini. Yang dicopot yang di operator yang kosong, yang enggak ada airnya. Kalau sini kosong, berarti yang diambil duluan, yang sininya isi. Yang isi diambil duluan, dicopot. Diulir ya, itu ya. Ya, diulir. Air yang bekas dibuang. Diganti yang baru, ngisi suntikan harus full. Juga harus tidak ada ininya, angin. Jangan sampai ada anginnya ya kalau ngisi air. Ini terus yang di operator dicopot. Siapkan ember kosong buat nampung air yang bekas. Ya, biar nggak berceceran ya. Ini kan banyak anginnya nih, banyak gelembungnya. Tinggal yang sini didorong. Nyantai. Tuh, keluar semua. Tuntasin ya, anginnya tuntasin. Sekitar di sini habis setengah. Ya, habis setengah ya, di spet besarnya ya. Di sini habis setengah, ini sudah bisa dipastikan dalam suntikan full. Nggak ada anginnya ya. Ada anginnya. Terus Dipasang kembali. Dipasang. Jangan didorong ini masangnya kancing. Diulir kan, ada dratnya itu kan, ngedrat ya, diputer. Diulir lah. Diputer sedikit, didorong. Kan udah kenceng ini kalau Ya, didorong. berarti diputer sama didorong ya. Sudah Biar kenceng masuk ini. ya. Pastikan kenceng. Sudah itu baru yang ini jangan dicopot dulu. Berarti spetnya jangan dicopot dulu. Spetnya biar ini ya, biar nancap dulu ya, jangan dicabut. Yang sini diisi dulu, tinggal gerakin yang operator. Tuasnya ini digerakin, yang baru dipasang selang biar isi dulu suntikannya. Ini gerakannya kan. Yang ini ntar kan ke bawah ini. Markaton.
Kalau tuasnya ditarik, berarti kan ini spet. Nah, dari spet masuk ke kesuntikan yang di operator ya. Kalau ini udah isi air, baru ini Baru copot, cabut. baru dicabut, terus pasang lagi suntikannya, dipasang lagi, Diputar didorong lagi. sedikit, diputar juga. Udah kenceng ini, jaminan. Yang penting jangan 5 orang yang narik. Iya, jangan tarik tambang ya. Kayak narik tambang ya pasti putus. Nah, kalau ini sama kayak yang tadi, yang dicopot ini kan yang isi airnya, yang sini enggak. Ya. Berarti yang copot lagi yang ini. Pokoknya yang dicopot itu yang suntikan Ada sini ada isi airnya, air. yang ada isinya baru dicopot. Nah, yang bekas dibuang lagi. Tinggal dimasukkan, harus Diisi penuh lagi ya spetnya ya. penuh. Juga tidak ada airnya ini, tidak ada gelembung-gelembungnya. Sama kayak tadi ini, yang ini dicopot, siapin ember yang kosong, terus yang ini didorong lagi, yang dari suntikan ini didorong biar airnya pindah ke selang semua. Nah ini di sini kan banyak angin nih, banyak gelembung-gelembung ini di sini. Berarti kan pada keluar ya. Nah itu pada keluar semua. Nah, kalau udah nggak ada anginnya, sekitar di sini udah habis setengah. Sini separuh suntikan ini udah penuh ini. Baru dipasang kembali sininya. Tinggal dimasukin, kancingnya dipasang, didorong sedikit, diputar. Kenceng, jaminan. Jaminan mutu. Wah, terjamin. Nah, setelah ini baru Ya kayak tadi isi ya. lagi, Nah, sama kayak seperti tadi. Nah, yang baru dipasang selang, tuasnya ditarik, Share digeser biar isi penuh juga. kayak tadi pokoknya. Penuhnya ini udah ada tandanya, kalau yang suntikan sini mentok, berarti di sini udah penuh. Jangan diisi lagi sininya. Baru ini spet dicabut. dicopot. Spet besar. Masanya suntikan Ya, juga pasang spet kecil. enggak, kalau begini salah, harus dimentokin Iya, harus dulu. mentok. Harus dimentokin, masangnya sambil ditekan Tekan. biar enggak ada anginnya di dalam suntikan, baru dipasang lagi. Udah aman ini, enggak ada angin lagi ini, sininya enggak ada, Ya, dites dulu. yang sini juga enggak ada anginnya nih, yang buka tutup ini sama ini. Nah ini udah normal ini. Yes. Langkah selanjutnya Suntikan ada dua ini, yang tuasnya diarahin ke yang tutup. Tuasnya ini diarahin ke yang tutup. Setelah itu lihat yang di sini, yang enggak isi air dimasukin. Yang enggak isi air ini kan, ini yang isi, ini yang enggak. Nah, yang enggak isi air ini dimasukin ke dalam ini. Apa dijenengi lah. Nah, masuk yang bawah pokoknya ya, yang dimasukin bawah. Yang bawah. Berarti yang enggak ada airnya itu di bawah. Yang ada, yang isi di atas. Tapi posisi tuas harus posisi ke arah tutup. Ya, ke geser tutup ya. Biar enggak kebalik nantinya. Nah, setelah itu baru dipasang lagi ininya. Apa kira nih? Paket. Paket atau cakruk atau keruk. Wes karepe ngono lah. Nah, pakai paku yang tadi aja. Pakai paku yang tadi, nggak usah pakai yang ini. Kalau pakai yang ini salah, soalnya nanti kan dipasang agak kepanjangan. Ini kan udah pas dari sininya. Tinggal dimasukkan lagi. Didorong kayak tadi, ini emang. Nah ini kan nggak ada yang sisa, ini rata semua.
pakunya udah ukuran. Kalau udah longgar, udah cabut pasang bisa ditatasin lem. lem. Tatasin lem Korea ya. Iya, pakai lem Korea. Lem Cina yo kayak gini ono. Pokoknya lem cair lah. Lem cair. Jangan lem kertas. Lem cair di toko juga ini banyak ini di toko-toko. Tatasin nggak usah banyak-banyak. Di sebelahnya aja ya. Yang satu aja. Kalau dua ntar nyopotnya Lagi susah kalau rusak. Satu aja. Dikit aja. Sedikit. Nah. Ini udah kenceng. Setelah itu kita lihat dari bawah, masang paku yang suntikan ini dulu biar enak. Nah, ini. Pastikan di lubangnya ya, diarahin di lubangnya. Suntikan udah ada lubangnya, jadi dipastikan pas di lubang. Pas diarahin di lubang suntikan. Nah, masuk. Udah. Baru yang suntikan ini dipasang. Nah, harus ini dulu, ini habis ini dipasang, baru yang ini dipasang. Udah, tinggal dibeginiin lagi. Dipasang dari belakang dulu, yang belakang dipasang mengikuti lubang yang udah ada bor-borannya. Nah, yang ini dipasang. Nah, baru yang ini pembarannya cakroke po. Cakruk atau paket? Dipasang. Yang posisi ini nanti disuntikan, berarti yang kita paku hama ini yang posisi lubang yang tengah. Jangan yang atas nanti sama suntikan, berarti yang tengah ini nanti sama yang lubang yang ini. Kalau sulit bisa minta bantuan tang. Buat dorong ya? Buat dorong paku. Baru habis itu baru yang suntikan yang atas. Tara. Udah. Bisa dicek, dites. Nah, ini kan udah mentok ini, udah nggak bisa lagi ke sini ke bawah. Tadi kan cuma segini. Sebelum diservis segini, setelah diservis kan bisa begini. Bisa mentok. Nah, ini juga di sini mentok, ukuran mentok ini kan ada kayunya, ini udah mentok, ini udah maksimal berarti ini. Nah, tuh udah mentok. Sininya juga udah mentok. Kalau sebelumnya segini, setelah diservis jadi begini. Juga anginnya juga tidak ada di sini ini. Ini yang posisi. Nah, ini dua selang ini kan yang buka tutup. Nah, itu aman. Tidak ada Tanpa air, angin. tanpa angin, tanpa gelembung. Udah selesai? Setelah itu ditutup kembali ininya. Jangan sampai tidak ditutup ini, kalau nggak ditutup nanti. Pastikan lihat nomor ya. Tandanya kan ada nomor. Nah, tandanya ada nomornya. Kalau nggak nomor huruf, ini ada tanda X. Di sini juga ada X. Nah, berarti ketemunya begini. Nah, harus begini. X ketemu X. Jangan begini, kalau begini nanti nggak pas. Nah, ada tandanya ini berarti tanda X ketemu tanda X. Nah, tinggal ditutup. Ini udah pas semua nih. Sesuai kok. Udah? Selesai. Ada. Sip. Yaitu Mas Tarjo yang ganteng.